Welcome, Nuuk. See you in Nuuk 2016. Ataqatigiilluta sapaatip akunnera angalaaqatigiiffigisinnaagatsigu pikkoreqaasi. Arctic Winter Gamesi 23-issaat naammassineqarmat marsip naalernerani Fairbanksimi Alaskami erfalasoq nunatsinnut tunniunneqarpoq. Pisoq aaqqissuussinermi pisortamut Malene Abelsenimut pissangaammernartoq. Først og fremmest så bliver jeg rigtig stolt over, at Grønland skal overtage værtskabet. Jeg følte sådan en lidt sus i maven, og ja, det var lidt rørende at se, at vi nu overtog værtskabet ved at få fysisk placeret det her flag i hænderne. Og så samtidig så var det sådan det der sus i maven, hvor jeg tænkte, uh, en lille smule præstationsangst, eller en lille smule sådan nervøsitet, hvordan skal vi klare det? Men samtidig også vidende om, at jeg tror, at der er, eller jeg ved, der er så mange kræfter i samfundet, som vil bakke op om det her, og som vil være med til at løfte det her projekt og arbejde med kompetenceudvikling. Så det var både, det var sådan en lidt vild følelse, hvis man kan sige det sådan. Issittormiut unammiuarnissaat nunatta oqaluttuarisaanerani aaqqissuussinerit maannamut annersarissavaat. Nunarput 2002-mi Arctic Winter Gameseqartitsimmat timersuutit qulit unammissutigineqarput. 2016-imili timersuutit 15-it unammissutigineqassapput. Aallakaatitassiami uani aaqqissuussinissami allatseqarfimmi sulisut arfineq-marluusut malinnaavigissavagut. Fairbanksimiillu uteqqammersut naapippagut. Arnakkuluk Kleist pisortamut tullersortaasoq assigiinngitsorpassuarnik suliassaqarpoq. Tassa sapaatiumut tikippugut, maannakkut ullumi sisamanngorneq, ullumili nutserpugut allaffitsinninngaanniit allaffimmi nutaamik nutserluta. Suli qalipaasoqarpugut tamaani. Taava nutsiutigaluta piareersaatigut tulliit piareersarpagut. Tassa nittartagarput april 25-ani ammartussaavoq. Taannalu ulapputigerujoorparput imassaat isikkussaat assigiinngitsut taakku. Taavalu april 25-ani imatut immaqa oqartoqarsinnaavoq, ammanerusumik pisortatigoortumik taamatut suliatta aallartisarnera, taanna aallartinnera malunnartissavarput Katuami. Taannalu nuannertorujussuussaagunarpoq. Nuannertorujussuussaaq aaqqissuussaq taanna. Pinnguarnernik aliikkusersuinernik assigiinngitsunik imaqarluni. Taakku tamaasa ataatsikkoortorujoorpagut. Allatseqarfimmiut Fairbanksimiinnerminni aalajangersimasumik siunertaqarput. Vi havde simpelthen møder med samtlige relevante parter næsten og høre, hvad gjorde I rigtigt? Hvad skal vi undgå at gøre? Og så suge til os og tænke, okay, der er nogle ting, der bliver nødt til at gøres anderledes hos os på grund af geografi, men også på grund af nogle andre ting. For eksempel sådan noget som transport. Altså, vi skal tænke på, at vi skal bespise 2.000 mennesker i den uge. Men så er det sådan vigtigt, at man tænker, at maden bliver bestilt så og så mange måneder i forvejen, fordi vi for eksempel ikke har en vej mellem byerne, så vi lige kan transportere noget. Der er sådan en hel masse ting, man skal være forberedt på. Så det, der bliver meget synligt, det er, hvor logistisk kæmpe stort det her projekt er. Timersortartut, kulturilerisut aaqqissuussisullu nunanit qulingiluaneersut 1700 missaanniittut 2016-imi marsip tallimaaniit aqqarnannut Nuummiissapput. Kajumissutsiminnik ikiuuttussat 1500-nit ikinnerunngitsut atorfissaqartinneqarput. Og der er 2 år til, men det er jo nu, vi skal begynde at levere. Det er nu, vi skal ud og tælle samtlige klasselokaler og vide, hvor store de er, hvor mange der kan sove i hver klasselokaler. Det er nu, vi skal vide, om vi skal booke alle hoteller, eller der er nogle enkelte senge, bed and breakfast. Det hele skal tænkes igennem nu. Det er ikke noget, som man leverer et halvt år før. Der skal det hele sådan set være på plads. Suleqatigiinnissaq aaqqissuussinermi qitiulluinnarpoq. Det, der skal bære det her projekt igennem, det er jo alle de samarbejder, der kommer til at være i samfundet på kryds og på tværs. Alle de ting, vi kommer til at lære ved at løfte det her projekt. Det her bliver det største projekt af sin art i Grønlands historie. Og vigtigheden er, at vi får opbygget nogle kompetencer i samfundet, som gør, hold da op, det her, det kunne vi håndtere. Vi lærte rigtig meget af det. Og det kan komme til gavn samfundsmæssigt på alle mulige andre områder. Pilersaarulli taama annertutigisoq ataqatigiissaarluarneqartariaqarpoq. Ulapeqaagut. Kisianni tassa aamma aallartikkattalu taamaannikuuvugut. Aamma taama soorlu taamaaginnavissasut aamma ukiut marluk ukua aggersut. Taasiineqartiinnarlugu. Nikorfatiinnarlugu inuit. Og så åbner de op. De eneste, der skal hurtigt på plads, det er sponsorerne, hvis de skal være herinde. Aaqqissuussisussanngornerup malunnartinneqarnissaa aprilip 25-ani pisussaq allatseqarfiup aaqqissuussaata annertuut siulliit ilagaat. Men sponsorerne kan jo sagtens være her. Tassa aamma soorlu ila Kong Puuderaliarsinnaappat. Ja. Taava una sigineqarluni. Ja. Og så dropper vi bare den her og den der. Uku isumaqatigiikkatta toqqoqqaavallaartut. Ja. Ullormilu tassani pilersaarutit allanngortittariaqarput. Taamaammat suliniummit sullissisoq Katuami malunnartitsinissami ataqatigiissaarisuusoq Arina Kleist suleqatiminik ataatsimiigiaqqusivoq. Fairbanksimeereernitsinni allannguuteqalaarpoq programmi. Deadlineit tassa suliassat naammassineqarnissaat kinguartilaaratsigit. Kisianni allannguut annerpaaq tassaavoq programmimi allannguut annerpaaq. Oqalugiaatit ikilisillugit, sivikillillugit, taava inuit peqataatinnissaat, misiliinissaat, periarfissaq, tassami, piffissaq allisinnerullugu. Når I leverer det fra jeres skrivebord, så skal vi, nogen skal også nå at kigge på det. Så datoen er ikke, at Ukiut marluk tulliuttut ingerlanerini inuit 700 missaanniittut pikkorissartinneqartussaapput. Soorlu sullissinermi ataqatigiissaarinermik imaluunniit tuluit oqaasiinik. Taamaammat innuttaasut sapinngisamik amerlasuut aallaqqaataaniit malinnaatinneqarnissaat allatseqarfimmiut pingaartippaat. At jeg får noget midt om natten, og så skal det være færdigt der. Også tolke. Altså tænk på, at det tager længere tid. Ja. Så det skal være færdigt, sådan så det er endelig færdigt til den. Ja. Det her projekt og de næste 2 år, er mere interessante, synes jeg næsten, end den uge, hvor det hele udspiller sig. For det er her, vi simpelthen skal løfte kompetencerne i samfundet. Vi skal arbejde med service, vi skal arbejde med sprogkompetencer, vi skal arbejde med projekthåndteringskompetencer i samfundet. Og derfor så er det også vigtigt at vise, at nu skyder vi det i gang. Det er vigtigt at vise, at der er 2 år til, men nu har vi overtaget værtskabet, og når vi overtager værtskabet, så er det, projektet begynder. Issittormiut unammiuaarnissaat katillugu 44,6 millioner koruuneqassangatinneqarpoq. Aningaasartuutit Kommuneqarfik Sermersuumit aamma Namminersorlutik Oqartussanit avillugit akilerneqassapput. 44,6 millioner koruunit saniatigut 8,7 millioner koruunit aningaasaliisunit pissarsiarineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat Aviaja Lyberth Lennert tapiissuteqartunut attaveqaataasoq suliniummillu ingerlatsinermut aqutsisuusoq ulapputissaqarluarpoq. Massakkut isumaqatiginninniarnerit ilagivaat, uani Arctic Winter Gameseqalerpat inuit 2000 missaanni tikittussat nerisinnissaat isumagisussaavagut. Kisianni aamma taassuma saniatigut piumassutsiminnik suliaqartut inuit 1500 aamma ilaatigut nerisaqartinnissaat aamma isumagisussaallutigit. Taamaalilluta uagut pisussaaffigilerparput inuit 3500 ulluni arfineq-pingasuni nerisisarissallugit. Taannalu uanga pikkoriffiginngilara aamma suleqatima maani arfineq-marluinnaalluta taakku ilutsinni aamma piginnaasat taakku piginngilagut. Kisianni suliffeqarfik massakkut ilaatigut attaveqarpugut taamaattunik pikkoriffilimmik ila aalajangersimasumik nerisassiornermillu pilersaarusiornermillu iffiat qanoq amerlatigisut atorneqarnissaannik missingersuusiornermi immikkut piginnaasallit. Taakkua soqutigisorujussuagut suleqatigissallugit una suliaq kivissinnaassagutsigu. Taanna assersuutaavoq immikkuullarissumik piginnaasalinnik taamatut pissarsiornermi. Aningaasaliinissamut periarfissat assigiinngitsuupput. Annertussutsit tallimat toqqarneqarsinnaapput. 75.000 koruuniniit 1 million koruunit sinnerlugit aningaasaliisoqarsinnaalluni. Sponsoreqarnissaq assigiinngitsunik isumaqarpoq. Ila soorunalimi aningaasanik matussusigassanik taanna pissarsiorfigivarput. Kisianni aamma piginnaasanik pissarsiorfigivarput. Kisianni aamma Arctic Winter Games una aaqqissuussaq annertoorujussuaq. Kikkunnut tamanut peqataatitsinermik kinguneqassappat pinngitsoorsinnaanngilagut suliffeqarfiit peqataanissaat. Suliffeqarfiit ammasussaapput sulisuminnik peqataatitsisinnaanissamik. Inuit peqataarusuttut kiisalu piumassutsiminnik suleqataarusuttut imaluunniit suliffitsik aqqutigalugu peqataarusuttut ammaassiffigisussaagamikku tassuunakkut peqataasinnaanissaat. Kisianni aamma soorunalimi aningaasat, kisianni aamma piginnaasat, uagut piginngisagut, allaffeqarfiup iluani avataaninngaanniit piniartariaqakkagut taakkua pingaarutilerujussuupput una suliaq kivissagutsigu. Allatseqarfimmi sulisut arfineq-marluusut ilaat ukioq kingulleq decembarimi atorfinipput, kingulliit marsimi sulilerlutik. Ukiuni tulliuttuni marlunni tamarmik immikkut aalajangersimasunik akisussaaffeqarput. Qujanartumik meeqqakka allilaareernikuugamik, piffissaq annertoorujussuaq takorloorpara tamaani atussallugu. Tamatta taamatut takorloorunarparput. Pikkoriffigisassagullu ersarissiartorput. Ilaatigut ulapinnerujussuaq aamma takkuppat aamma suleqatissarsiornermi akisussaaffinnillu ilaatigut aamma iperaalaarnissaq, inuit pikkorissorpassuit suleqatigisussaagatsigu qujanartumik aamma agguataarilluarsinnaanissaq suliassani assigiinngitsuni taanna pikkoriffigisorujussuussagunarparput. Pikkoriffigikkutsigu ullumi pikkoriffigilertariaqassallutigu. Arctic Winter Gamesimik aaqqissuussisussaanerup malunnartinneqarnissaa uterfigeqqikkutsigu. Aprilip 25-ani pisussaq qaammatini arlalinni piareersarneqartoq kiisami aallartittussanngorpoq. Ualikkut soraarfiup nalaani Katuami tamanut ammasumik persuarsiorneq aallartinneqartussaavoq. Allatseqarfimmiullu ullaarnganiit piareersaapput. Claus Nielsen timersuutinut aqutsisuusoq 2002-mi nunatsinni Arctic Winter Gamesimi suliami assinganik suliaqaqqissaaq. Taanna aamma Katuami malunnartitsinissamut piareersaaqataavoq. Tassa ullumikkut Arctic Winter Games 2016 imatut oqaatigalugu ammarpoq tamanut. Ima eqqarsaataalluni mersakkiartariaqarput, saqqummilissaaq maani ammassooq taavalu aamma kikkut tamarmik saaffiginnissinnaanngorlutik. Taava aamma ilillugu ullumikkut saqqummiussilaarluta timersuut aamma tallimat 2002 peqataanngitsut massakkut nutaartarigatsigit taakkua aamma takkutsilaarniarlugit. Taanna iluatsillugu aamma 2002-mi pisimasut atortut aviisit sukujuppassuasik taavalu inuit eqqaamalaarniassavaat taamanikkut nuanneqisoq. Allatseqarfimmiut piareersarneranni ataqatigiissaarisut aalajangigassaqaramik Katuami naapipput. Maskortimmi atissaanik unammisitsinermi ajugaasoq toqqarneqartussaavoq. Ja, men så ligger det jo fast, at vi har valgt navnet Guluk, som er foreslået af Carla Kreutzmann. Allatseqarfimmiullu piareersarnerminni pissangaleraluttuinnarput. Tassa taanna pissangajuara qanoq aggerteqartigilersanersoq soqutiginnittussappata nittartarnikuugatsigu annertulaartumik kisianni naluara naamannersoq. Og så har vi faktisk haft en navnekonkurrence, hvor vi har skrevet rundt, og der er noget, folk godt kan lide, så er det at komme med navne. Altså, jeg siger jer, det har bare væltet ind med navne, og man må godt røbe nogle af dem. Der har været sådan noget som Galax 16, Suasat, hvad har der mere været? Selfie, Selfie og Bui Sio, og, altså, folk har været virkelig, virkelig kreative. Og Christian, måtte jeg sige, hvem det var, der havde vundet herinde, eller må de godt få at vide? Ja, vi blev enige om, at I må godt sige det, og hvis I går derud og siger det, så okay. Den kom faktisk til at hedde Guluk, og vinderen bliver annonceret her klokken 5, tror jeg det er. Nej, 14 minutter over 5. Og der var tre, der havde peget på det navn, og vi har så trukket lod, og vinderens navn bliver så udråbt klokken 17.14. Og der følger en check fra Air Greenland på 5.000 kroner. Malunnartitsinerup tamanut ammannginnerani immikkut qaaqqusat Katuap inersuaraani saqqummiivigineqarput. Ima qullersagut tassa styrekomité, taakku immikkut qaaqqusigamik. Suliffeqarfiit sponsorit taavalu aamma soqutiginnittut sponsorinut taavalu aamma politikkimut suliaqartut tassa politikerit saqqummiiffigilaarnissaat paasitillugu sunarpiaanersoq taakkununnga. Taava suliaq soorlu nammineq piumasut firmaat ilaat sulisutit maanga aggertippaat ikiaqataajartorlutik. Taamaalilluni tassa ilassilaarnissaat taanna pivaat. Og den første værdi, det er selvfølgelig fællesskab. Og det handler jo om, at hvis det her ikke bliver løftet i fællesskab, så lykkes det ikke. Vi skal have omkring 2.000 mennesker her til byen. Ataatsimoorneq, community, alapernaarneq, curiosity, sapiissuserlu, courage, unammiuaarnissami pingaartinneqarmata peqataanissaq, join, misigisaqarnissaq, feel, sapiillunilu pississinnaaneq, jump, oqaasinnaarineqarput. Issittormiut unammiuaarnissaanni ataatsimut kivitseqatigiinnissaq qitiulluinnarpoq, taamaammat tamanut ammasumik malunnartitsinissaq allatseqarfimmiut pingaartippaat. Tassa innuttaasunik tamarmik paasisassatta paasiniassagamikku ila tusaallatsiartaramikku Arctic Winter Games 2016 kisianni sunarpiaava. Taanna tassa aggerniarluta takusinnaaniassavagut taavalu aamma soqutigilerniassagamikkit nammineq piumasut peqataanissamut. Kiisamilu pisussaq ammarneqarpoq. Og så, når det bliver rigtig tæt på Arctic Winter Games, så får hun brug for også at kunne holde sig vågen, så jeg har også købt nogle tændstikker til, at hun kan holde øjnene åbne. Allatseqarfimmiut anersaajallassinnaanngorput. Tassa nuannaaqaanga soqutigineqarami aggertaqarpoq, assut aggertaqarluarpoq nuannaaqaaq taanna. Assut kusanarpoq. Uanga aamma soorunami pissangalaarnikuuvunga suleqatikka aatsaat tamatta, uangaannaanngitsoq tamatta suleqatigiilluta pissangalaarpugut suliassarput siulleq una aaqqissorneq qanoq ingerlassava. Taavalu qasseriarluta oqarpugut ulapinngilavulluunniit stressinngilagut, soorunami ulapippugut kisianni stressinngilagut, unnuaq naallugu sulinngilagut soorlu taamatut ernimagisinnaasarput. Massakkut kisianni eqqissisimasumik suliaralugit piareerluta assut taanna malunnarpoq. Ajunngitsorujussuuvoq nalilerpara. Persuarsiortitsinissarmi suliarujussuuvoq. Piareersarnera. Piareersarnera qaammat taamanikkulli aalajangeratsigit piareersamisaalaarlugu tassami aalartipparput. Taava tassa aatsaat piviusup iluamik Arctic Winter Games 14-imi angalanikuugatta kingorna inissivipput kingulliit ulapputeqatigalugit. Kisianni tassa qaammatit immaqa pingasut missaat suliareerput. Nunatsinni aaqqissuussinerit annersaata aallartinnera taamaalilluni persuarsiutigineqarpoq. Ima qanoq oqassuunga nuannersumik pissangalaartumik takkuteriataarpoq, suliarinikuugaluarparput sivisuumik kisianni massakkut inuit aggikaariarmata taavalu ammarlugu sakkortunaalaartumik arlaannik nuannersumik pissangaamik takkukkami assullu nuannerluni taanna misigisaq nuannertorsuaq takkuppoq. Inuit takusinnaagamikku suliaqartugut taavalu suliarput tassa aalartiktivillutut misiginarami. Fire, jump!